Sa qai wale tu beka na yagona vakaturaga. Moce, ni bogi ga siga ca, a ke siga ka sa taga no kilagilaki cavu. Yaqona beku cake, biu toka kina, ka ra ni vale, sova ka sa moce na ivale, suaraki yaqona me na kare ruta. Ni sa tiko saka na turaga kei na gone marama bale na tikina e 12 ena loma ni yasana vakaturaga o Lomaiviti. Sa tiko saka na iliuliu kei kemudou saka na lewe ni komiti. Dou qarava saka tiko na soqo macawa dua oqo. Ni tiko saka na gone turaga na italatala. Ni tiko saka na lewe ni yasana vakaturaga kei kemuni na mai veitokoni ena mataka saka ni siga nikua. Au vinakata meu vakaraitaka taumada na noqu vakavinavinaka kei na marau ena noqu sureti meu mai tiko ena soqo ni Yani Lomaiviti ena yabaki 2012. Vakabibi na kena mai kidavaki saka tiko vakaturaga vakavanua na ilakolako saka mai na matanitu. Sa mai ciqoma rawa tiko ni inaki saka ni soqo macawa dua oqo. Sa i koya na Vakaraibawa Tiki Levu ni yavu ni rawa ka vakailavo me vukea saka na veivakatorocaketaki ena loma ni yasana. E totoka saka vei au na vakanananu oqo baleta e dusia tiko ni sa matata tiko ni na veiliutaki ena loma ni yasana vakaturaga ni veivakatorocaketaki ena sega saka ni mana ke qarava duadua ga na matanitu. Ena taura na noda cakacaka vata na veiyasana vakaturaga e Viti kei na matanitu me vakaibalebale ka yaga tale ga kina na veivakatorocaketaki ena noda vanua. Au vakavinavinaka tiko kina vakalevu nikua. Niu vakabauta ni inaki ni soqo edaidai sa koto vata kei na vakanananu meda sa vakaitavi ka cakacaka vata na veivakatorocaketaki ena loma ni nodatou yasana vakaturaga e Lomaiviti. Ni a rogoca saka tiko niu a tiko ena dola ni yadi salusalu ena macawa sa oti, ka talei saka tiko vei au na nodratou vakabibitaka toka na vuli na wekada saka mai na yasayasa vakara. Au sa nuitaka ni na raica saka tale ga kina vakamatua na vuli ena nodatou yasana vakaturaga. Ena idusidusi raraba ni sa tiko saka vakalevulevu ena mataka nikua. Au gadreva meu bolei keda mada meda sa tekivu raica na veisala eso ena taudaku ni soqo vakaoqo, ka rawa ni na vukea tiko na tubu cake ena loma ni yasana ena noda veisiga ni mataka. Da kila kece ni veivakalougatataki levu duadua e vakarautaka tu vei keda na Kalou, sa i koya na noda iyaubula. Au vakabauta kina ni nuinui ni kawa iTaukei nikua e tiko ena kena vakayagataki vakavinaka na noda qele kei na iqoliqoli. E vo tiko vei keda na iTaukei nikua na bula ni yalomatuataki ni vakayagataki ni gauna. Me sa da veitalanoa kina vakalevu, ka sa dodonu me sa vakalailaitaki na gunuvi ni yaqona. Oqo saka e rua na ka sa vakatatao tu ni noda bula torocake. A kilai saka tu o Lomaiviti ena cakacaka ni teidalo kei na yaqona. Sa dodonu me sa laurai yani na veika ena vukea na noda rawa ka vakailavo, me vaka saka na susu oni, na susu manumanu, na tei asi, kei na kau tale eso ena tei lumi. Na veiyanuyanu sa tiko rawa ena gaunisala ni veitosoyaki ni waqa me vakataki Ovalau kei Koro. Au vakauqeti keda meda sa raica na veivoli eso ka rawa ni vakalesuya mai vakatotolo na iyau, me vaka na kakana draudrau, na vuata, me vaka na vainaviu kei na sasalu ni waitui. Era sa tiko saka na veitabana vakamatanitu mera na veivakasalataki ena veika oqo. Sa raica tiko na veisala eso ena rawa ni kau vakavoleka yani kina vei kemuni na makete. Na ivakadre raraba ga vei keda ena mataka nikua me ra vakauqeti na luveda ka ra tiko ena noda veikoro, ena vakayagataki vakavinaka ni noda qele kei na iqoliqoli. Na veika sa vakalougatataki oti kina na Kalou na nomudou dela ni yavu vakaturaga. Na veivakatorocaketaki saka i Lomaiviti, niu bulai keda tiko ena vuku ni noda itavi kei na veivakatorocaketaki, au via vakadinadinataka saka tale tu ga na matanitu ena qarava ga na nona itavi. Ena loma saka ni tolu na yabaki sa oti, e a vakayagataka na matanitu e sivi e 10 na milioni na dola ena veivakatorocaketaki ena loma ni yasana o Lomaiviti. Levu saka na cakacaka oqo e qaravi baleta vakatabakidua na vakatorocaketaki ni bula raraba ena loma saka ni yasana. Oqo e wili kina na vakavinakataki ni gaunisala e Koro, na vakavinakataki saka ni gaunisala e Gau vata kei Ovalau. Sa tara saka tiko na ikelekele ni waqa mai Qarani kei Nairai, ka rau sa na vakaotivi ena yabaki saka mai oqo. Ena vuku ni tiko bulabula ena loma ni yabaki tolu sa oti, a mai qaravi oti saka kina na itikotiko ni nasi ena Waikama kei Bureta, ka rau sa tara tiko ena yabaki oqo na kena sa mai Nacavanadi kei Batiki. E toso tale tiko ga na vakadrodroi ni wai ni gunu. Na yabaki oqo e rau sa vakavinakataki tiko kina na sala ni wai me Batiki kei Gau. E tosoi tale tiko ga na cakacaka ni veivakalivalivataki ka sa dodonu me sa yacovi cawatara yani e Ovalau, cawatara yani e Ovalau ena yabaki oqo. Sa tiko saka tale ga na veika eso a tuvana na matanitu me baleta na nodatou yasana vakaturaga ena yabaki ka tu mai. Sa tiko saka na loma ni tukutuku oqo na tara ni rara ni qito vou mai Gau. Au nanuma ni sa dodonu ni sa kila ni matanitu e sa na gole vakalevu ena yabaki mai oqo na veimataqali veivakatorocaketaki ka na rawa ni vakatubura na rawa ka vakailavo. Sa tiko saka na itubutubu ni matanitu me na tara saka e ono na iqaqi ni waiwai ni niu e Viti raraba. Ka dua saka tiko e wili sa tale tiko ga e loma i Viti. Mai Gau ena caka saka tiko na yabaki oqo. Na qai vakaoti saka beka na yabaki vou. Na veipaini saka e tiko na noda veiyasana. Sa lako saka yani na dau vakadidike. Sa tou raica saka tiko na paini mai koro. Me na laurai saka na kena ta, me na lesu saka tale yani vei na itaukei ni qele na kena ilavo, sa tou cakacaka saka tiko kina. O na ivakalesilesi vakamatanitu. Na sa tiko saka tale ga na paini ni yanuyanu vakaturaga mai Gau, na koro saka o Lovu. Ia sa au rogoca saka tiko ni sa tiko saka na itubutubu ni lotu me sa vakayagataki saka ga na paini me tara saka kina e tolu na nodratou valenilotu. De dua saka beka na itubutubu eda se sega saka tiko ni kila. Na veituvatuva tiko saka oqo era tiko ga ni tiki tiko ga ni sasaga levu ni matanitu mo ni qaravi vakavinaka. Ka laveti na ivakatagedegede ni bula raraba ena veiyasana vakaturaga kei na veimatatamata ena noda vanua. Au kila ni se tiko tale ga eso na kauwai ena vuku ni kena dau kau yani vei kemuni na lewe ni vanua na veiqaravi ni matanitu. Era tiko na valenivolavola ni veiqaravi na vakasana. A dodonu me vagolei kina na nomuni kauwai. Ena noqu valenivolavola e dola tu, kevaka ko ni se sega ni dau vakacegui rawa mai vei ira na dau veiqaravi eso. Na ituvatuva levu saka ni matanitu sa tiko, a mai vakacagau saka tiko na nodratou cakacaka na komiti ka dikeva na ka vakarautaka tiko na noda yavu ni vakabula wavo. Au via vakadeitaka ga vei keda ni tuvatuva ni matanitu me baleta na vakarautaki ni noda yavu ni vakabula wa e dei tiko. Na vakaoti na cakacaka oqo ena mua ni yabaki oqo, me na vakaoti na tekivu ni yabaki sa tu mai. Na inaki saka, inaki levu saka ga ni cakacaka oqo me vakadeitaka na noda vanua me vakarau ni veiliutaki e dodonu ka savasava. Ni na rogo saka tiko ni sa baci rogo na veivakadulai sa basika tiko ena vuku ni tuvatuva, au sa kaci vakaoti me baleta na veidigidigi levu me na vakayacori ena yabaki 2014. Oqo saka na nodra cakacaka ni veivakacalai kei na veivakasesei na parofita vakailasu. Ka levu vei ira oqo na dau ni politiki makawa. Au via vakadeitaka saka ga vei keda nikua, me rogoca o Viti kei vuravura ni na vakadeitaki saka tu na veidigidigi levu ena vakayacori ena yabaki 2014. A dodonu me da sa vakananumi saka tale ga ena kena sa sudrai sobu na yabaki ni veidigidigi mai na 21 ki na 18 me rawa ni ra vakaitavi tale ga kina na noda itabagone ena lewa ni noda matanitu. Ena yaga kina me ra sa tekivu vakadreti tiko na luveda ka ra sa na yaco ena yabaki ni veidigidigi ena yabaki 2014 ena vakasama vakayalomatua me rawa ni da na digitaka vata kina e dua na matanitu vinaka me na kauti keda yani mai na 2014 ki na veiyabaki e liu. Na vakavakarau saka ni kina leqa tubukoso, au nanuma ena mataka edaidai meu vakananumi keda tale ga ni sa da baci vavaca yani na gauna ena loma ni yabaki ka dau yacovi keda kina na leqa tubukoso. Au sa vakamasuti keda me da dau vakarorogo tu vakalevu ki na retio, ki na retio yaloyalo. Ka vakabibi sara me na dau rokova ka muria na ivakasala ena gauna ni draki ca kei na leqa tubukoso. Ena yaga me sa laurai rawa sara yani na veika e dodonu me na vakaukauwataki ena noda veitikotiko. Na dua saka na ilavo levu e dau vakayagataki ena veivakacokotaki kei na nodra vaqarai o ira era yali e wasawasa ni ra sa sega ni rokova na ivakaro. Dua saka na ilavo e rawa ni vakayagataki me vagolei ki na veivakatorocaketaki. Sa itavi saka na lewe ni vanua yadudua ni kena vakatetei na noda veikoro kei na noda veitikotiko eso na itukutuku bibi ni bula veiyaloni kei na bula veilomani. Ena sega saka ni rawa ni da tara cake e dua na Viti vinaka me baleti keda kei ira na luveda mai muri, kevaka e tu ena noda bula na yalo ca, na dui yaloyalo, na veiqati ca, kei na dui nanumi koya ga vakai koya. Meda vulica na nodra bula vata na dui kaikai ena taudaku ni noda veikoro lelevu, ena nodra veiyaloni cakacaka vata na veika e yaga raraba vei ira kece. Na bula sautu kei na tiko vinaka e yavutaki ena veilomani, na veivosovosoti kei na bula veiyaloni. Oqo na veika era dau kilai tani kina na noda qase taumada. Noqu vakanuinui vinaka saka tiko ni na soqo vinaka ka vovoi vinaka na soqo ni macawa dua ka sa mai dolavi tiko nikua. Sa koto saka tale ga na noqu vakanuinui ni veika ena rawati ena soqo ni noda yasana vakaturaga oqo ena vagolei sara ki na kena inaki taumada. Sa ka dokai saka kina vei au meu dolava na soqo ni Yadua mai Viti ena yabaki 2012. Vinaka saka vakalevu. Vinaka na turaga na Prime Minister kei na turaga kei na marama. Keitou marau ni na sureti me lako mai keimami kei nikua ena loma i Viti.